Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, rekan-rekan di mana pun berada, pada hari ini, Sabtu, 26 Juli 2025, itu akan dilaksanakan Batagak Pangulu Suku Tanjuang, Nagari Panampuang, Kecamatan Ampek Angkek, Kabupaten Agam. Saat ini, rombongan sedang mengikuti arak-arakan, mulai dari Surau Ka'bah menuju, mulai dari Masjid Sa'adah menuju Surau Ka'bah. Maaf, stop siko dulu. Beko ado nan ka manyambuik jo carano ni, amak. Sekarang, angku-angku atau inyiak kita sudah sampai di lokasi Surau Ka'bah, namun menunggu penyambutan di pelataran halaman Surau Ka'bah, Surau Lawik, Nagari Panampuang. Dan dari kejauhan terdengar suara alunan alat musik tradisional, yaitu rebana, dikia rebana, dikia rabano bahasa Minangnyo. Ini adalah ibu-ibu bundo kanduang yang membawa istilahnya jamba. Nah, jamba langkok. Nah, di balakang ibu-ibu bundo kanduang itu diiringi oleh grup Dikia Rabano. Sekarang prosesi penyambutan niniak mamak yang akan dilewakan gelarnya secara adat Minangkabau. Dan juga telah hadir di lapangan Bupati Agam, Bapak Insinyur Haji Benny Warlis, MM, Datuak Tan Batuah. Izin, ya. Lah tibo Bapak ka tampaik kami, langkok sarato jo rombongan, jo muko janiah hati nan suci, kami ucapkan salamat datang. Buruang sinorak, buruang sinori, manari-nari di ateh pamatang, siriah galak pinang manari, mancaliak nan lah datang. Rami cando jo Pakan Kurai, nampak nan dari Auah Birugo. Kok banyak bana siriah di balai, hanyo sagitu dalam carano. Sekarang juga telah hadir Wakil Bupati Agam, Bapak Haji Muhammad Iqbal, SE, M.Kom. Undangan kami, kami silakan untuk menempati tempat duduk yang telah kami sediakan. Ya, Pak. Adinda. Alhamdulillah. Ya. Buya. Sehat, Buya. Bapak Ibu, rekan saudara di mana pun berada dan di mana pun bisa memonitor siaran langsung kami ini, untuk sementara kita cukupkan demikian, itu prosesi arak-arakan dan penyambutan para tamu yang telah hadir di lokasi Surau Ka'bah. Jadi, untuk sementara kita cukupkan demikian dan insya Allah akan kita lanjutkan dengan prosesi selanjutnya. Demikian saja, terima kasih. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jangan lupa ikuti kelanjutan dari kegiatan atau prosesi Batagak Pangulu Suku Tanjuang, Nagari Panampuang, Kecamatan Ampek Angkek, Kabupaten Agam, Sumatera Barat ini. Terima kasih. Singkek buleh kurang batukuak, Nyiak. Inyiak mamak sakarapatan kasadonyo indak basibak basisiah. Singkek buleh, Nyiak, kurang batukuak. Inyiak ambo Datuak Rajo Panjang, Inyiak Panjang. Ambo muliakan Inyiak jo parundiangan Inyiak. Ma, Nyiak. Sabalun kato ka ambo sabuik, sabalun rundiang ka ambo baco. Bagantang sandiri ambo namonyo, indak tatapiak di mato padang, indak tangadah di matoari, indak tasonsong ari aia mailia. Rila jo maaf ambo puhunkan, Nyiak. Samo-samo mintak pado Allah. Ma, Nyiak. Sarapek-papek di hadapan niniak jo mamak, ketek indak taimbang namo, kok gadang indak taimbang gala. Rila jo maaf ka bakeh niniak jo mamak salingka nagari nangko. Apolah jadi buah parundiang di ambo, pihak di ari kini, ruponyo ari baiak kutiko elok. Iyo. Dima ari baiak nan lah tibo, kutiko elok nan lah datang, disaru lah tibo, dipanggia nan lah datang. Mano dipanggia lah datang, namonyo duduaklah sayo badan tagak samparan. Kok dibilang barundiang lah ciek duo, kok dibilang tibonyo sabanta, pun batonyo lai. Nan basuo pulo buah undang Inyiak namonyo. Dek rajo nagari badiri jo rajonyo, adaik badiri jo pusako. Badi adaik nan samo kito pakai, cupak nan tagak samo kito isi, limbago nan samo kito tuang. Magak tantang siriah nan taanta di muko kami namonyo. Lamak siriah tantu balega carano, lamak kato tantu balega bunyi. Pintak Nyiak buliah kandak balaku bana tanta bakeh Inyiak. Indo Marajo, Nyiak. Sampai Indo Marajo. Sakiro alah, Nyiak. Sabalun buah parundiang Indo Marajo manjawab, manyambah kito kapado Allah, basalawat kito kapado Nabi, buah parundiang Marajo ambo kumbalikan. Iyo, Nyiak. Sungguah pun ka bakeh Marajo surang tampek ambo mangumbalikan sambah jo pasambahan. Sah diatok dibilang gala, indak taatok tabilang gala, jo salam sajo dimuliakan. Dari ko tampat sapono sambah kumbali ka Marajo. Bapulang ka Allah Taala, Nyiak. Sambah di Marajo bakeh ambo, sungguah pun bakeh ambo ka bakeh niniak mamak nan satampuah lalu sabanong turuik, sado kito nan dituruik atok tangan rantai di medan nan bapaneh nangko. Magak di ari nan dahulu, di silang nan bapangka, karajo bapokok, sarato pangka tangan, Ka ilia ka mudiak, ka tangah ka tapi, kok nan jauah balayangan surek, kok nan ampiang saruan tibo, tu mah lah tibo di ari sari nangko. Iyo, bana. Baa kok di ari sari nangko kito nan basamo, ari elok kutiko baiak, janji bakarang badapati, ikara samo kito muliakan. Iyo, kato. Labuah nan golong lah kito turuik, jalan nan pasa lah batampuah, arak iriang sapanjang jalan, tibo simpang alah malegok, lah tibo di medan nan bapaneh nangko. Iyo, bana. Lapiak takambang bako duduak iko, duduak raso alah samparan, tagak raso alah sedaran. Apun bak atanyo lai sambah nan basambahan di Tuan Marajo bakeh ambo kini ko, biaso juo manuruik adaik, tantu manaruah niaik janazah. Apokoh niaik janazah tantang di caro nan ka tangah? Baa di caro nan ka tangah, nak batarimo di alek nan badok adang, kok siriah mungkin mintak dicabiak, pinang ka bakato, mantun ko lah lalu no Marajo. Sabananyo niaik. Sampai Marajo. Sapanjang parundiang Marajo tantang bakeh ambo, antaro kito baduo batunggalan, mungkin sayo nan indak ka batuka jalan, sayo nan indak batuka sabuik. Alah di adaik nan bapakai, alah jupak nan baisi. Iyo, bana. Tapi sungguah pun baitu Marajo, lamak siriah lega carano, lamak kato balega bunyi, nan rajo kato baiyo, nan bana kato mupakat. Dek karano niniak mamak duduak nan saduduak, nan samparan tagak sairadan lai duo jo tigo, ambo urun rundiang jo mupakat, cari bana biji baiyo, picak ko nak samo sapiak, bulek ko nak samo sagiliang, lai ko saba Marajo mananti tantang itu. Sampai, Nyiak. Alah. Ma, Nyiak. Lai. Mulo kato tarabik di ambo tanta bakeh Inyiak. Baa Inyiak mangatokan iyo lai dalam adat nan pakai sapanjang cupak nan bisi. Iyolah. Tapi sungguah pun dalam adat nan pakai sapanjang cupak nan bisi, bak suok pulo baundang Inyiak, lamak siriah tantu lega carano. Lamak kato balega bunyi. Iyolah. Inyiak duduak duo jo tigo sarato niniak jo mamak dunsanak saningka duduak. Kato ka bao jo pakai dibao rundiang jo baiyo duduak mananti ambo sakatiko baitu bana lalunyo. Bana no, Marajo. Ma, Nyiak. Lai. Rasonyo asal dipintak ka buliah, kandak balaku dipakai bana sipaiknyo, Nyiak. Ambo ka pai mupakat, Marajo mananti kalah ka saba. Dipakai sipaik basaba, Nyiak. Nyo Datuak Karang, parundiang tibo bakeh Inyiak. Wih. Ma, Nyiak, sabalun parundiang tibo bakeh Inyiak, manyambah kito kapado Allah, basalawat kito kapado Nabi, parundiang tibo bakeh Inyiak Garang. Parundiang tibo bakeh Inyiak Garang, kok nan panjang kito karek, kito rantang muah panjang, elok dikupanyo nan singkek, singkek sadar paguno, basingkek tibo no bakeh Garang. Kasingkek no di ambo ka bakeh Inyiak Garang, tibo parundiang nan di silang nan bapangka karajo pokok, ka bakeh kito nan satampuah lalu sapanuah suruik, kok bisiak alah samo kadangaran, imbau alah samo kalampauan. Arti jo bana di jauah balayangan, caliak ampiang batukian di carano nan ka tangah, kok siriah mintak dicabiak, pinang mintak digatok, picak nan satapiak, bulek nan sagiliang, nan kabuah barino, duduak baiyo tagak baramuah, ambo Inyiak Garang, sampai Inyiak Garang. Sampai, Nyiak. Alah, Nyiak. Ma, Nyiak. Lai. Sapanjang kabaran didanga lah baiak, Bu. Oh. Iyolah. Tantang bak kalindang Inyiak cako juo, tantu tantang ka bakarek singkek pakai jo di ambo ka bakeh Inyiak. Kabaran Inyiak, di lamak siriah tantu lega carano, lamak kato di lega bunyi. Sapanjang kabaran Inyiak nan ka tangah, ambo bao jo baiyo mananti Inyiak. Sampai Inyiak Garang. Sampai, Nyiak. Sapanjang parundiang ambo nan ka tangah, tibo bakeh Inyiak Garang, banyo Inyiak Garang lah di adaiknyo pakai lah cupak nan barisi. Sungguah pun baitu lamak siriah lega carano, lamak kato balega bunyi, dek karano niniak lai duduak samparan tagak saeran. Ka babao kato ambo nyo mupakat, duduak baiyo tagak baramuah, jan samo basaba ambo mananti Inyiak Garang. Bana baitu, Nyiak. Mulo no rundiang tibo ka Inyiak Garang, barek no kisah ka nan ringan, jauah no kisah ka nan ampiang, gantiang nak putuih, biang nak tabuak, baolah kato nyo mupakat Inyiak Garang, basaba ambo nanti Inyiak Garang. Terus, terus. Inyiak Datuak Rangkai Mulia. Ka Inyiak, rundiang nan tanyo. Ka Inyiak tibo no tantu nak sarapek-rapek no, niniak mamak nan balingka duduak sarato dunsanak karapatan. Sambah manyambah kito pulang kapado Allah, salawat kapado Nabi. Tu sajo kito bakatoan. Alah manjadi buah kato di ambo ka bakeh Inyiak sabanta ko tantu, maagak di nan gugur di tampuak banyak, nan rareh di tangkai. Nan gugur di tampuak, rareh di tangkai kini ko, sakiro-kiro bisiaknyo lah samo kadangaran. Sampai, Nyiak. Sampai, Nyiak. Banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Awal kato, salam tasumpah ka nan rami, taberak ka nan banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak. Nan jadi buah pabulian di inyiak namonyo. Buah tibo lah parundiangan di pokok sapangkalan, bunyi samo kadang rupo samo kalian. Maka ka buah bani itu yang dipai ka Bana. Banyak. Sapanjang buah parundiangan inyiak nan ka tangah, iyolah kanduang adat di pusako. Sungguah pun di ateh kanduang adat di pusako, karano ambo duduak inyiak mak Saidah nan duduak, sarato inyiak mak nan tuo. Duduak supayo patidokan inyiak mananti sakutiko. Mananti. Banyak. Kambali parundiangan kini. Kambali parundiangan kini dari mulo kato tarabi inyiak tanta bakeh ambo. Baa di ambo duduak duo batigo sarato inyiak mamak nan tuo lah dapek nan ka jadi di buah balinyo. Nan ka jadi di buah balinyo namonyo kini tu di ateh siriah ka tangah, tapi pinang ka tangah bagatok. Ayo mandang rupo kito nyo, takana balinyo. Sampai inyiak. Indak teko inyiak, ambo inyiak saban jo adat mananti dulu lah. Samantaro inyiak baiyo jo yang mamak balingka duduak sarato di sinan. Baa di inyiak kini lah dapek buah ka balinyo lah banta ka muko ambo. Alah ka muko ambo satantang siriah ka tangah. Kok siriah ni bacabiak pinang bagatok. Siriah bacabiak dikunyah, pinang bagatok dimakan. Itu bana bari nan itu bana inyiak. Namonyo, sakiro-kiro rasono nan dijapuik alah tibo, nan dibawo lah datang, rasono alah manyalang katinyo. Kayu pangka kato mulo tu baliak ka pangka nyo. Kemudian itu gantinyo. Kalau banyak, banyak. Lain, ya. Indak cako inyiak mananti jo parentahan. Iyo jo yang mamak balingka duduak sarato dunsanak karapatan. Rasono di baliau dapek buah ka balinyo lah banta ka ambo, di ambo alah ka anta ka muko inyiak kini. Yang kata ini, pamagak bicara tangah, barisi siriah kalangkapan, pokok. Siriah no mintak, pinang no mintak digatok. Siriah bacabiak mintak dikunyah, pinang bagatok mintak dimakan, ka baitu bana lalu no. Sabananyo. Nah, sudah di kami lah payo patidoan jo mamak nan duduak sarato dunsanak bakuliliang, kan kiro lah dapek buah ka balinyo. Alah buah ka balinyo ka banta ka muko. Tantang siriah nan ka tangah, yo, manuruik Baulang sapatah lai. Iyo, Bang. Alah baulang nan kito barajo tanta bakeh ambo kini ko. Kok lain nan taragak takana takilan ati di kami di silang pangka payo pokok. Alah ko patuik di katangan, aso alah pado balun. Duduak bayo tagak urang mah jambo, mantul lalu. Sabananyo, Nyiak. Ai, mau inyo barajo. Lain, Nyiak. Sapandang parundiangan inyo barajo tanta bakeh ambo, alah di adaiknyo pakai, alah di cupak nan barisi. Tapi sungguah baitu inyo barajo, lamak siriah di gacarano, lamak kato balega bunyi, nan rajo kato baiyo, nan bana kato mupakat. Dek kami, niniak mamak lai basamo, ambo bonyo pakat mananti marajo. Baa kolah nan bantuak inyo marajo? Sampai, Nyiak. Alah. Dek mulo kato tarabik di ambo tanta bakeh inyiak, niniak mangatokan lai dalam adat nan pakai sapanjang cupak nan isi. Iyolah. Tapi sungguah pun dalam adat nan pakai sapanjang tu, cupak nan bisi basuo pulo undang inyiak lamak siriah lega carano, nan rajo kato mupakaik, nan bana kato baiyo, inyiak bao kato mupakaik dibao rundiang jo baiyo duduak mananti ambo sakatiko baitu bana lalu niniak. Sinan bana tibo no inyo. Maniak. Ai. Asal pintak ka buliah kandak balaku dipakai sipaik mananti inyiak. Ambo pai mupakaik, inyo marajo mananti, kalah sagaba. Basaba inyiak. Nyo, Bok. Ka baiyo inyiak sapatah nyo. Parundiang ka bakeh inyiak Datuak Kampuang Alam nan itam panjang bakarek, singkek bapakai, sudah singkek tibo nan bakeh inyiak. Ka singkek nan di ambo ka bakeh inyiak kini ko, tibo parundiangan di silang bapangka karajo nan pokok ka bakeh kito niniak mamak nan sambuah lalu sabondong suruik. Kok bisiak sambo kadangaran, imbau no sambo kalakuan. Artinyo bana, di ari bajalan juo, kok lain nan taragak takana, takilan di ati, di silang nan bapangka, karajo nan pokok, ka bakeh kito nan basamo. Alah patuik di katangan, aso alah kado balun, nan ka buah barino, duduak nak baiyo, tagak baramuah, nyo Datuak Kampuang Alam. Sampai, Nyiak. Sampai, Nyiak. Alah, Nyiak. Apo nan jadi buah bana di inyiak tadi, di bawah tu bayo jalan babulan tadi, dengan sabuah catatangan alek nan sadang balangsuang pado maso. Yo, bana nian. Oh, indak lo perlu dirantang panjang. Untuak di inyiak, ado kami di siko. Oh, sampai inyiak. Baa nyo inyiak bakeh ambo samantaro ko, sapanjang parandiang ambo nan taranta ka bakeh inyiak, baa nyo inyiak, saiyo indak ka tuka jalan, saiyo indak ka tuka sabuik. Bapamarian lah ambo tantang itu, nan inyiak sabalah sinan kini manjuang gadang mamba man tu lalu nan inyiak. Itu lalu. Kalau bantu inyiak kini ko, picaklah samo satapiak buliah saliang, ujan ko pun paneh barasa, kamudian gasa nan inyiak. Lancar inyiak. Nan baru inyiak gitu inyiak. Di parantian. Baru inyiak. Sabari gitu inyiak. Inyiak. Sabalah. Minum rajo. Ambo inyiak. Pasambahan kumbali. Ambo danga inyiak. Di ari sabanta ko buah parundiang Gindo Marajo tanta bakeh ambo, di ambo lah bakato jo pakat, cari bana jo baiyo ka bakeh niniak mamak sado kito nan di tanah lantai sugiak atok, artinyo bana nan duduak samparan tagak saedaran. Iyo, bana. Baa di urang sado itu, lah bulek iyo ka pambuluah, lah bulek kato mupakat, samo mupakat urang sado itu mantap bakeh ambo, di ambo bata ka bakeh Gindo Marajo. Iyo, bana. Alah ka antak di ambo ka bakeh Gindo Marajo kini ko, apo talatak terot inggani banjabua suto. Sungguah pun takana di silang pangka, di kami lah takilo-kilo, agak basagilo lah ka Gindo Marajo. Ah, sampai inyiak. Dek pulo kato tarabik di ambo tanta bakeh inyiak, dicari bana sabuah pangsokua kabulatan kato nan basamo tanta bakeh inyiak, inyiak antah sampai bakeh ambo. Iyo, iyo. Di inyiak takana, di ambo takana, di inyiak takiro, nak samo mandangakan, ko itu bana lalu inyiak. Samo sakiro kito inyiak ah. Samo mandanga inyiak. Oh, boleh, boleh. Pakai baju dong lah. Sebentar. Kami silakan atas harapan Welcome Sumatera Barat. Kami silakan menuju medan nan pertama. Bang, abang bisa ke atas. Pak, izin, Pak. Pak, izin, Pak. Bang Kari. Abang. Abang Kari. Bang. Bang. Abang. Bang Macik Kari. Bang. Saya Maya. Aku yang Macik Kari. Nedi, Nedi. Geser, geser, geser. Ke belakang sikit, Bang. Ah, tu. Kepada niniak mamak kami yang baru saja disaksikan kami, kami silakan untuk kembali ke tempat. Kami silakan kepada niniak mamak.